Góðan daginn, gott fólk og velkomin. Við erum að fara af stað með eitthvað efni sem að Drottinn veit hvernig er, en við fáum að vita svona þegar þetta er allt saman búið. Þannig vinnur Guð. Og þetta er eitt af því sem lærist með tímanum, að við förum að treysta honum sem að er öruggur og höfum því ekki áhyggjur af því sem að í raun og veru honum bera áhyggjurnar. Ef við trúum því að hann sé að frambera efni, þá auðvitað trúum við því líka að hann sé nú með þetta allt saman á þurru, hvað hér eigi að fara fram og hvað hér eigi að segjast. Og þetta tekur af mér höggið, ekki? Það er gott að vera með einhvern sem að tekur af manni höggið. Sumir setja á menn högg, en Drottinn er ekki einn af þeim. Hann hins vegar er sá sem að setur upp skjöldin fyrir hvort sem er mig að þig og þú, hvað sem þú heitir, ert þar í skjóli hans. Og þetta er bara verkslagið hjá honum og eitt af því sem að við kennum og fræðum og viljum að menn skilji og viti og taki til sín. Það er ekki nóg að heyra, það er náttúrulega byrjunin á einhverju meira. Aðalatriðið er að skilja hvað við séu átt. Það er opinberunin. Opinberun sem að þú sækist eftir og hefur oft fengið er skilningurinn sem kom til þín. Og þegar skilningurinn er kominn, þá virkar sjóndeildarhringurinn í trúnni allan helming og skilningurinn margfaldar upp Guðsvitundina. Þannig við sjáum gríðarlegt mikilvægi þess að skilja. En það er ekkert sjálfgefið að við skiljum, bara aldeilis ekki. Og við getum skilið einhverjum skilningi, en við þurfum að skilja réttum skilningi. Og þá leitustu eftir að vera þar sem að þetta er allt saman rétt gert og borið fram. Og mundu það, þú þarft að bera ábyrgð á þessu sjálfur og sjálf. Margir mögulega og hugsanlega getur talað til því og jafnvel verið með bendandi fingur út í segjum þennan mann sem ekki er, en við segjum sem svo. En þú, hver sem þú ert, átt að geta metið sjálfur og sjálf hvort þetta sem viðkomandi er að segja standist. Með öðrum orðum, þú ætlar ekki að láta þennan og hinn bera fyrir þig ábyrgðina á trúnniðinni, nei, þú ætlar að gera það sjálfur og sjálf. Og það er vilji Guðs, af hverju? Hann er með þér. Hann dó fyrir þig. Og hann segist vernda þig. Ef hann verndar þig ekki fyrir orðinu, þá er nú lítil vernd í því sem hann segist vernda okkur með, því að orðið, rétt fengið í hjartað, er lykill að hverju? Að öllu öðru sem að Guðsríkið og jörðinni hefur, til að mynda þessu merkilega skilningi. Þannig ábyrgðin, hún beinist öll að mér. Hvernig þetta er gert og hvernig þetta framkvæmt er mitt verk að fylgja og fara eftir. Þá má hver sem er koma, hvenær sem hann vill og segja eitthvað eitthvað sem einhver sagði. Og ég segi við hann á móti, heyrðu vinur, ég skal bara meta þetta sjálfur. Þú þarft ekkert að segja mér eitt þetta. Og þar með ertu búin að bæja ýmsu frá sem er ekkert annað en truflun á þínu trúarlífi. En þetta er eitt af því sem við getum átt von á. Og það er svo margir ofur útskýrendur sem hafa komið fram. Og ofur eitthvað sem hafa komið fram
og þeir gera lítið úr manni og konu sem að tala vegna þess að þeir hreinlega bara öfunda viðkomandi. Vistu það að oft eru svona ummæli af þessum toga sem að gera lítið úr öðrum ræðumönnum af hreinni öfund. Það er ýmislegt sem við þurfum að gefa gaum og vita og svona átta okkur á. Og þá líka eru við komin á réttan stað í þessu öllu saman, því að það er það sem við þurfum. Við þurfum að hafa sjálfu okkur þar sem réttara er. Er það hægt? Það er allt hægt. Og í trúnni er allt hægt. Þess vegna segjum við aftur, við þurfum trú. Trúin er nauðsynleg, segir Kristur. Trúin á Jesús er sem sagt grunnatriðið. Kristur byggir ofan á trúna með þér. Þess vegna vill hann byggja grunninn rétt upp. Hann vill að hann byggist hratt upp og hann byggist hratt upp ef drottinn bara fær að vera drottinn í þínu lífi og þá fer hann í þetta verk því hann veit alveg hvað er framundan. Þú veist ekkert það. Og ég hef oft vitnað það þegar ég var að byrja í minni trú og þetta er mjög mikilvægur vitnisburður. Og það var ekki mitt verk. Það var Guði fyrir að þakka að það gerðist en ég vissi ekkert það þá. Dögum saman, vikum saman og mánuðum saman, ég veit þú trúir þessu ekki en það er allt í lagi, þú þarft ekki að trúa því frekar þú vilt en þetta er satt. Lá ég yfir orði Guðs og las og las og las klukkutímum saman á hverjum degi. Ég satt bara í þessum, ekki reyndar þessum stól, satt svona eins og ég geri hérna með bókina fyrir fram að mig og sökti mér yfir orðinu í allan þennan tíma á hverjum einasta degi, vikum saman. Og eftir á að hyggja, og það sér auðvitað hver maður, það þarf ekki mikla visku til að sjá það, byggði upp í manni þvílíkan grunn að ég eftir 30 ár bý ennþá að þessum grunni. Og ég vissi ekkert að því þá að ég ætti eftir að predika orði, ég ætti eftir að verða kennari í orðinu eða neitt það, ég hef ekki hugmyndu þá og síst af öllu reiknaði ég með að það er nú mitt hlutskipti. En drottinn veit það sem ég veit ekki og hann vissi þegar hann kallaði mig, hann ætlaði að setja mig fram í þetta og vissi líka að geti ýmislegt gerst á leiðinni og erði atgangur og annað á leiðinni og hann bjó mig undir þetta allt. Og ég segi, fyllti mig af orði. Fyllti mig upp í rjáfur og orði og ég vissi ekkert svo sem tilgangin, ég vissi bara ég lagði alla þessa vinnu á mig fyrir þetta því að náttúrulega áhugin var kviknaður og áhugin er afl sem er svolítið merkilegt afl sem við gerum ekki lítið úr. Og þannig smátt og smátt óx þess að var grunnurinn sá grunnur sem drottinn vildi sjá í þessum manni og hann hefur verið að byggja ofan á þennan grunn alveg stanslaust síðan. Og ég fór að taka eftir því og það var svona viss opinberun fyrir mér eftir að ég byrjaði að tala, það er alveg 10-12 ár frá því að ég er á þessum stað að lesa svo hestur. Hestar lesa víst ekki eins og ég segjum svona. Fór að lesa alveg svo ross og gefa allan tími í þetta. Og ég fór að finna þegar ég var að tala, var svona að komast betur upp á lag með það, að orð fór að detta upp, hvaðan kom þetta? Hugsaði ég þá og fór að velta þessu fyrir mig, hvernig stóð þessu? Þá fór ég að sjá að það sem við vorum að gera saman, ég og drottinn, var að koma þessu fyrir í hjartanu. Þegar orð Guðs það leitar í hjartan og það get ég alveg staðfest að er þannig. Og það sem að orðið kemst og þar bara það. Það notast eins og á að notast fyrir ræðumann, þá vinnur hann út frá orðinu.
það vitum við. Og hann er sá sem að ræðir málin, talar, og hann veit að þarna í hjartanu mínu er þessi reikningastaður. Hann bara bang, hendur honum upp og þú talar hann. Þetta hef ég ofta reynt og líklega bara í hverju einustu ræðu sem að skipta nú sjálfsagt orðið 100 í dag, þá hefur eitthvað af þessum reikningaversum komið upp. Allt vegna þess að þau eru til staðar. Og þegar ég áttaði mig á þessu, hafði reyndar gert mig grein fyrir því áður, að þá fóru ég að hvetja menn til að lesa. Og það er ekki nóg að hvetja menn til að lesa, það er ekki minni árangur af því að skýra út fyrir þeim af hverju þeir þurfi að lesa, af hverju þarft að lesa. Nákvæmlega vegna þess sem ég var að segja áðan, að orðin fara niður í söfnunabaug sem við vitum að er hjartað. Og Drottinn setur það þar í einhvern stað í hjartanu sem að hann veit og hann tínir þau upp þaðan vegna þess að þau eru þar. Þau orð sem ekki þar, hann er auðvitað ekkert að gramsa eftir þeim. Hann veit að ég þarf auðvitað að hafa lesið þetta fyrst. Og þau koma upp og ég veit hvaðan þetta er. Og hef kannski marg og hef auðvitað marg oft lesið sömu orð í Biblíunni. En áður en ég fór á stað var ég ekkert endilega að hugsa þau. Ég veit ekkert hvernig þú tekur svona eða hvað þú segir þetta. Þetta er það verkslag sem að Drottinn gaf mér. Hann sagði, nú skulum við setjast og nú ætlum við að byrja. Hann veit alveg að ég er sú manneskja, ég vil náttúrulega þetta gera vel það sem ég geri eins og þú og við öll. Og hann veit að undirbúningur, undirverk, þau fara ekkert endilega mjög vel í mig. Þau geta valdið því að manni fari bara kvíða fyrir, ég veit að þú þekkir ekkert svoleiðis, en þau geta valdið því að þau mönnum fara að kvíða fyrir að mæta og það er ekki gott. Kvíði er ekki gott veganesti fyrir hvort sem er mig að þig. En þú aftur á móti ert með þessa uppbyggingu og ert búin að sannreyna það, oftar en einu sinni og oftar en tvisvar, að þetta er það sem að Drottinn gerði. Hann var að setja þetta í þig, því að hann hefur notað þig til góðra verka. Og það er gott eða ekki að vita til þess að Drottinn sé að nota menn til góðra verka. Og það veistu jafnvel og ég, það er ekki allir menn og allt fólk sem er notað til góðra verka. Sumt fólk er bara nota beinlínis til illsku verka og ekki viltu vera þar. En hver margir er ekki þar. Þannig að við sjáum að það er hægt að nota okkur á svo margan hátt. Enn og aftur sjáum við og bendum við á Krist sem þetta góða. Hann tekur við manni og konu. Hann byggir upp mann og konu. Hann gerir við mann og konu það sem hann vill, en það er alltaf til góðs. Hann vill að við séum góð ilmur hvors annars. Hann vill að við séum góð ilmur sinn. Og þegar að við erum orðin góð ilmur hans, liggur fyrir að við erum líka góð ilmur hvors annars. Með öðrum orðum, að maður sem hefur þetta orð frá Guði að vera góð ilmur hans, er vegna þess að hann er manneskja sem svona er svo lítið andum annað fólk. Fólki finnst gott að vera þar sem að viðkomandi er, finnst gott að búa í námunda við þennan einstakling og svo framvegis, að því hann er góð ilmur Drottins. Akkur verður hann góð ilmur Drottins? Vegna þess að hann hefur leyft Drottni að móta sig. Sko, hlutskipti manna er bara þetta. Þeir leyfa Drottni að móta sig að vild sinni. Og Drottinn tekur mannin frá grunni, alla menn. En akkur ná þá sumir bara árangri og
og aðrir ekki. Þar höfum við annar reikningastað sem svarar því. Og við vitum að Drottinn hefur það verkslá já, að hann gefur manninum alltaf frjálsræði og sjálfval það hvernig hann lifir sínu lífi. Við erum endalaus inngripin í líf manna og kvenna, við erum stjórnaði, okkur líst ekki alveg nóg vel á þetta, finnst þetta alveg skelfilegt að fara þess átt. Og stundum getur það auðvitað verið rétt ábending, en stundum það bara alls ekkert rétt. En samt það þannig, þó að þetta sé ekki gott sem einhver að stefni í, að þá lætur hann sér ekki segjast. Nú þá hrasar hann bara lappirnar og sjálfa sér. Það getur náttúrulega kennt öllum við vitum alveg að sumir gera það er aldrei neitt þeim að kenna, það alltaf einhverjum öðrum að kenna. En sumir líka taka þessu þannig að því að það skynsamt fólk og lærir af. En þá kannski sá það að þau fengu nú ábendingu að gera þetta ekki, en þverskulluðust við henni. Kannski verður þetta þess að næst þegar eitthvað svona uppi og einhver aðvörunur að koma, að menn hlusti á það. En það ekkert víst, það ekki nokkuð leið að ráða í það hvernig menn taka slíkum ábendingum. Það bara ekki nokkuð leið að ráða í það. En Drottinn þarna og hann meira sem ekki alltaf 100% viss hvernig ég tek sínum ábendingum. Hann bara aldeilis ekkert viss það. Hvað þú heldur við að benda hvoru öðru á einhvað sem við vitum að orkar hvort þið tvímælis. En við sem að þekkjum Krist, vitum að hann sannorður, hann veit það sem ég veit ekki, hann veit hvað framtíðin ber í skauti sínum. Það enginn sem segir mér það að við endilega hlustum eftir þessari rödd. Svona nú maðurinn óvitur oft á tíðum, en hann hefur grein til þess að vega þetta og meta. Þannig ef hann vill, þá getur hann alveg lært fullt af hlutum og firra sér alls konar vandræðum með því að gera það sem rétt, en þá þarf hann náttúrulega að læra hvað rétt. Það ekki nóg að mér finnist eitthvað að vera rétt. Það rétt? Kannski spurningin. Það þarf bara aldeilis ekkert að vera. Ég man eftir því, ég var þá að vinna fyrir vestan, var orðinn trúaður maður, og við fórum í eitthvað frí, var þetta ekki páska? Jú, ég held að það nú verið páska. Það var náttúrulega gefið frí í vinninn, nokkra daga frí, og við ætluðum að fara suður. Og við ætluðum að fara suður, við ætluðum að fara saman í flugvél suður. Það var nú ekki meira sem við ætlum að gera saman. Allt í lagi með það. En svo kvöldið, ég fer og kaupi mér flugmiða til Reykjavíkur og svo kvöldið, þá gerum við vitlaust veður með þar. Og það var snjófjúk og alveg svoleiðis og þeir koma til þess að komdu með okkur, við erum að fara suður, skelltu bara með okkur, við förum á bílum. Ég sagði, nei, ég búinn að panta flugfari, ég ætla bara að fljúga. Sérðu ekki maður að það komið vitlaust veður, það verður ekkert flogið á morgun. Og ég hélt mér bara við minn steðja, ég vissi að Drottinn var að senda mig suður, bara alltaf að gefa mér smá frí. Og ég treysti bara Drottni. Og þeir fara stráka greiðin og alveg svoleiðis í blindbíl og vitlausu veðri, komust nú alveg báðar leiðir heim og en minni það nú, þeir voru tveim bílum, já minni það nú annar hafa nú lent út fyrir en ekkert alvarlegt en ég bara fer og legg mig og vakna svo bara á settum tíma og útöða mig fara út á flugvöll og svo flýg ég bara í minni flugvél í rólegheitunum til Reykjavíkur. Það var alveg þetta fína flugveður og vélir hreyfðist alla á leiðinni, þessi litlu vélar það geta nú skoppað ef eitthvað en þessi hreyfðist ekki og alveg eins og bara þetta var svo dúnsæng og svo lendum við okkar flugvél og ég fer mína leið og
og tek svo mína flugvél tilbaka til þess að fara að vinna aftur og ekkert gerðist. Þá fekk ég sögurnar af strákunum sem voru þarna í alveg svoleið stórhríð að hálfa var nóg, og með minni, ég sé nú örugglega að segja rétt frá að bíllinn fór eitthvað staðar á einu stað út af. Þannig að þeir voru kannski smá fegnir í því að hefðu nú kannski að hlusta á hennan gaur þarna. En ég man eftir því að ég var alveg bara fastur fyrir, sko, en í mér reyndar, ég verð nú að viðurkenna það, maður nú bara maður, að það fór nú að renna á mig 2 grímur, það allt í einu var komið bara vitlaust veður og ekki sá út úr augum vegna snjókomu. En hann hlýtur að standa með mér. Svo nóttinu þá bara gerir stilli logn. Þetta er eitt af því sem að gerist að því að við þurfum að treysta Guði. Takt eftir því, það var ekkert sem hefði bannað mér það að fara með strákunum. Það var ekkert sem hefði bannað mér það. Nema bara það að trú mín var orðin það öflug í mér að ég vissi að hann talaði til mín þessa ferð fyrir mig prívat. Það farðu bara með strákunum og bara taktu þér smá frí og svo kemur bara aftur, og ég gerði það. Þá talaði að fljúga og ég flaug svo tilbaka. Það er stundum gott að treysta einhverjum, og ég treysti þarna Drottni og náttúrulega auðvitað slapp báða leiðir heim. Áreittur má segja. Svona er það sem að gerist, að Drottinn fær að vera Guð í voru lífi. Hann gefur svo meira, hann fræðir svo meira, og hann gerir það sem þarf, byggir grunn sem er mikilvægur. En sumir, vistu það er mjög erfitt að segja hvað veldur því að sumir ná að sjá engum árangur í þessu. Af hverju? Ég bara veit það ekki. Ég get auðvitað bara sagt mína sögu, hún er þessi. Maður var bara tekinn frá og bara, hérna er ég, sagði Drottinn, og hérna er þú, og nú fyrir við að vinna. Og ég fór að vinna með honum. Það var að vísu ákveðið atvik sem kom mér á þennan stað, sem ég vissi ekkert þá, en ég gat ekki neita því ég var undir þessu. Mér leið alveg mjög illa á þessum tíma, svona í hjartanu mínu, mjög illa. Og nógu illa til þess að ég sá að orð Guðs gerði mér mjög gott. Og eftir á hyggja vissi ég að þetta var allt saman komið frá Guði. Hann ætlaði að byggja þennan mann upp í orði Guðs. Seinna, töluvörðu seinna, einhverjum árum seinna, þá segir hann við mig, Konráð, ég ætla að byggja þig upp sjálfur, og ég ætla að segja að það fær enginn að kenna þér nema ég. Hvað meinarðu? Fær enginn að kenna þér nema ég. Svo ætla ég að senda þig út í kirkjurnar með það sem að ég hef byggt þig upp með. Hefur það gerst? Ég er allavega að tala þetta, og það eru margir sem er að hlusta á þetta, og það sem Drottinn sagði mér þetta verk, hann sagði mér það strax, ég oft talaði það, að það er engin einn rosa áhorf á þetta, eða hlustun. En hann sagði það mun hafa mikil áhrif, það sem hér er sagt. Þessu það að maður hefur svona tilfinninguna fyrir því, að þetta er það sem maður hefur gerst. Hvernig þakka ég? Auðvitað Guði. Hann sagði þetta. Og ég er mér alveg meðvitaður það. Hann er bara að nota mig. En hann er góður Guð og nota mig því til góðs. Við vorum að tala aðra sem líka eru notaðir, en það er til ills. Við veitum að það er líka til. Ekki viljum við vera þar. Þannig að hvernig viljum við að við séum nýttir? Á góðu afli eða vondu afli? Ég vil að mínir kraftar nýtist til góðs, og þeir hafa líka gert það.
Og það langt síðan ég áttaði mig á því að ef maður vill gera gagn, þá flytur maður Guðs orð. Þá notar maður Guðs orð, leikur sér með Guðs orð og leyfir því að leika við mann. Guðs orð lifandi. Það talar, það umhyggjusamt og það sýnir það í verki. Við köllum það líka kærleika. Allt vegna þess að yfir þessu öllu lifandi Guð sem sér og gerir þess að þú getur ekki gert. Veit það sem þú getur engan veginn vitað og gefi hann ráð skaltu vita að hann veit hvað morgundagur ber í skauti sínum. Ég vitnaði áðan flugferðina mína yndislegu sem að við ákveðum að fara í nokkrir vinnufélagar á sínum tíma og ég slóst í hópinn. Keypti mér flugmiða en svo gerðist það sem gerðist, það fór alltaf fjúka maður og ég auðvitað fór hætta að lítast á blikkunum og var að spá ég að fara bara bílinn. En svo fór ég að hugsa til drottins og hann sagði býttu bara rólegur, þetta verður allt í lagi. Og ég sagði stráknum þetta og hann var nú ekki alveg að meðtaka þarna. Það verður ekkit flugður á morgundrengu, sérðu það ekki? Nei, ég sé það ekki, sagði ég. og sagðist bara alltaf, það verður orðið gott á morgun, lítur að vera. Bara, ok, hafðu þetta eins og þú vilt. Og ég hafði það eins og ég vildi og hann hafði það eins og hann vildi. Og lenti í þessari svaka sveiflu þarna á leiðinni. Ég var alveg bara í friði, syngjandi sæll og glaður. Það er stundum gott að treysta Guði. En þetta skilja ekki allir að maður skuli vera að treysta þessum Guði. Hann talar ekki, hann talar við mig. Þá er maður orðinn alveg eitthvað beyglaður í skallanum. Það er bara allt í lagi. En ég veit að sjálfur að ég er ekkert beyglaður þar, ég er bara ágætlega að mér þar. En ég á Guð. Ég tala við Guð sem tala við mig. Sem etur mig fram og nota mig eins og hann vill. Við verk sem hann hefur kallað mig til. Og við fengið að gera eins og hann hefur viljað. Og því miður, hann er alltaf að minna mig á þetta, sko. Ég man alltaf eftir því, ég er líka sagt frá því. Það var blanka tímabili mitt fallega, yndislega, nei það var nú ekki fallegt. Og það var heldur ekki yndislegt. En allt í lagi, það er þarna. Og svo ég tekið mér rögg og stendur á ráman, hneykslaði einn og annan þegar ég sagði frá því löngu seinna reyndar. Segði drottinn, hér er ég er tilbúin til að þjóna þér, en ég geri það ekki lengur blankur. Veistu það, hann minnir mig á þetta aftur og aftur. Því að ég veit að þú þekkir ekkert svoleiðis því að þú staðfastur og heill í gegn. En ég hef oft staðið með því að vilja bara fara að hætta þessu og fara að gera eitthvað annað eða vera bara eitthvað starf annar stað. En þá segir hann mér alltaf, og ekkert langt síðan að sagði það síðan. Konráð, þú sagðir það við mig að ég mætti nota þig eins og ég vildi. Og ég segi, jú, ég sagði þetta við þig og við stöndum við okkar orð og ég held alltaf áfram. En ég sagði þetta við hann tók við því, gerði sitt, en hann vill líka að ég standi við það sem ég er að gefa heitstrengingar áttalaði á því. Og ég get sagt þér líka sögu af því. Að ég gerði heitstrengingu frammi fyrir Guði. Ég segi við þig, gerðu það aldrei. Láttu engan hafa þig út í það. Manni það var að mér leiði eitthvað illa þá líka, ég man ekki af hverju það var, það skiptir engu máli. Ég gerði þessa heitstrengingu og það er lykilatriði í þessu máli. Og svo eftir einhvern tíma, ég stóð þetta nú í einhvern tíma, svo lá ég á því. En ég datt ekki í það, þú náttúrulega fyrsta sem kemur upp í huga þinn. Það var ekkert svoleiðis. Og þá koma til mín, gerðu þetta aldrei aftur.
sagði hann við mig. Og ég man alltaf eftir þunga orðana. Ég skynjaði að þetta var Guð sjálfur í öllum sínum mætti að tala. Þungi orðana var slíkur. Hann sagði við mig og gerði mér það skiljanlegt, þú talar ekki hvernig sem þú vilt við lifandi Guð. Og síðan, þetta var mikill lærdómur og ég er nú maður sem er til í að læra, hef ég aldrei, segi það bara við þig, þorað að gera neitt þessu líkt. Aldrei. Eftir þetta gerði þetta einu sinni og síðan ekki söguna meir. Þetta er að læra og þetta er að læra því sem maður reynir. Og annað, við erum að þjóna lifandi Guði. Áttum okkur á því. Ég held að við áttum okkur ekki á því nema stundum og kannski hefur sumir af okkur, þetta er svo kristna fólki, vinum mínum, ekki ennþá og aldrei í raun og veru átt að segja á þessu að fólkið er að þjóna lifandi Guði. Ég man alltaf þetta þessum þunga sem ég fann á þessum orðum. Gerðu þetta aldrei aftur. Já, og ég sagði við sjálfa mig maður snerti nú ekki á þess aftur. En maður þarf heldur ekkert að vera að gera einhverja heitstrengingar andspænis lifandi Guði, segir hann ekki sjálfur. Ég mun vel fyrir sjá. Er hann ekki verndari minn og varðveitari? Jú. Hann hlýtur því að vernda mig frá einhverju sem að ég óttast. Það getur ýmislegt verið og komið sem maður óttast. Ekkert minna hjá mér eða meira heldur en þér. Við getum líka auðvitað verið með eitthvað hroka uppi og eitthvað stórirðum að maður er ekki hræddur við neitt. Eins og eitt sagði, ég er ekki hræddur við neitt, sagði hann. Ég er alveg viss að má finna einhvers staðar þar sem hann er alveg logandi hræddur við. Kannski er hann alveg logandi hræddur við kóngulær. Sumir eru nú alveg svoleiðis spriklandi logandi þegar þið sjá það er. Þannig að þeir eru nú hræddir við eitthvað. Kannski er þessi ekki hræddur við kóngulær, en örugglega hræddur við eitthvað. Já, við erum stundum borubrattir og gefum út alls konar í þeirri vonuðu þetta við þurfum nú aldrei að standa við það. En sumt erum við látin standa við og Drottinn lét mig standa við þetta. Hann lét mig finna þungana af því sem ég hafði sagt sjálfur. Og þau voru ekki lítil, hann var ekki lítill. Og þessi stóri strákur þorði ekki síðan að segja neitt þessu líkt. Og það var góð kennsla. Mikil og góð kennsla sem kom út úr því. Þannig að við erum að þjóna lifandi Guði. Þú tala við Guð og hann stendur við sitt upp á það að þú standi við þitt. Svo ertu komin á þann stað og vilt nú bara hætta þessu öllu saman og þá bara kemur hann til þess að heyrðu vinnur. Hvað sagðir þú við mig? Já, ég veit að ég sagði þetta. Og ég tók við þessu og ég trúði að þú myndi gera það líka. Þannig að þú sýkur þetta ekki neitt. Það er ok, ég skal halda áfram. Og maður heldur alltaf áfram. Af hverju er verið að segja þetta? Vegna þess að við þurfum að vita þetta. Við þurfum að heyra þessa kennslu eins og alla aðra kennslu að ég, lítill og smár, get sagt svo margt en ég átta mig kannski ekki alltaf á því að ég er að tala við risavaxinn Guð. Og þú rífur ekki kjaft við hann, minn kæri. Og ef þú gerir það einu sinni þá mun hann sýna þér það að þetta gerir þú ekki aftur. Stendur við það sem þú segir, minn kæri vinnur, því hann mun sýna þér það og sanna að hann gerir það. Það sem ég upplifði hefur fylgt mér síðan. Ég fekk laun,
og ég hef svo sem alveg unnið fyrir þessum launum því að manni fallast nú bara fellur aldrei niður verki á manni og hefur ekki gert reyndar alla trúargönguna. En ég er ekki á hlaupandi á milli mastra og þú sér mikið á bæði við fram og aftur mastri á sömu mínútu eða sekundu. Sumir eru svo sprettar að þeir sjást bæði við fram og aftur mastrið og sama andartaki. Ja, sagt reyndar það er nú ekki tækt en sumir segjast vera svo sprettar að þeir eru hörkukallarnir. En við erum ekkert eltast neitt við þá og ég held að Drottinn sé alveg saman þessa hörkukalla. En honum er ekki saman þig og heldur ekki hjarta þitt. Þannig að við erum að tala góðan boðskap, við erum að tala lifandi Guð sem veit, skilur og kann og meira, það er óhætt að fylgja honum. Það er óhætt að fara eftir því sem hann segir. Og alveg sama þó að vinir þínir, góðir strákar komið til þín og segja allir ekki að koma, við erum að fara að ljúga, það verður ekkert flogið á morgun og við erum að fara í bílunum og hvað kemur með okkur. Ég ætla að fljúga. Það verður ekkert flogið á morgun maður, sérðu ekki að það brjóla veður? Jú, ég sé að brjóla veður. Ég ætla að fljúga á morgun. Minn bara komin í mótþróagírinn og svo rann upp nýr dagur og þessi ungi þá maður flög í flugvél. Báðar leiðir heim, eins og eitthvað sagði. Það blakti ekki hár og haus, sagðan og við vorum í logni báðar leiðir heim. En þessi átti það til að segja svona öfugt, það kom svona öfugt út úr honum, ég veit það gerist aldrei fyrir þig og ekki held ég fyrir mig heldur. Það gerist oft fyrir hann, þennan. Og það var svona að spakmæli innan gæsalappa. Og það var margir heyrt þennan. Sem ég var að nefna hér áðan. En áður við förum með þetta út í tóma, er þetta ekki að það orðið bara ágætt hjá okkur í dag og Konráð Rúnar Friðfinnsson þakka fyrir sig og heldur þessu góða verki Drottins áfram.